أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Qala radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il mu'minin wa qala radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Semalam kita membahas tentang apabila anak kita sudah umurnya itu genap 7 tahun. Bila kita bisi anak dan anak kita itu umurnya sudah genap 7 tahun dan inya memayis, maka berkewajiban lawan kita selaku orang tuanya. Namun semalam kewajibannya ini ala sabilil kifayah, artinya baik mamanya atau abahnya sama aja, atau kainya atau orang-orang yang bertanggung jawab dengan inya, wajib lawan mereka itu semuanya melajari lawan inya tentang ilmu-ilmu yang wajib untuk inya ketahui secara dasar, baik daripada hal yang berkaitan dengan Allah atau hal yang berkaitan dengan Rasulullah dan yang lain-lainnya semalam. Dan wajib pula atas mereka itu, wajib juga lawan si wali, si orang yang bertanggung jawab lawan itu kekanakan, dalam hal ini orang tuanya atau yang lain-lainnya semalam. Ketika anak itu sudah mulai umur 7 tahun, mulai 7 tahun nih, maka wajiblah, ketika umurnya sudah 7 tahun wajib menyuruhkan dia dengan mengerjakan sembahyang tunai. Wajib lawan si kuitan dan kita kawan manggawilan ini wajib lawan kita bisi anak beradaan, wajib lawan kita, wajiblah lawan kita ini wajib. Bila anak kita sudah umur 7 tahun, wajib lawan kitanya menyuruh anak kita itu untuk melaksanakan sembahyang secara tunai. Artinya apabila sampai waktu sembahyang nak gawi sembahyang, mulai umur 7 tahun, bila sampai waktu sembahyang nak sembahyang, bila sampai 7 tahun nak sembahyang. Dan qadha apabila kada sampatinya menggawi, sudah juakah dibayari, di qadha sudah juakah di qadha, wajiblah, wajib. Dan puasa dan yang lainnya daripada segala amal syariat yang zahir atau yang lain-lainnya, wajib lawan si kuitan menyuruh anaknya. Apabila sudah umur anak itu sudah mencapai 7 tahun, wajib disuruhi tentang sembahyang. Artinya ketika waktu sembahyang sudah jualan sembahyang, kada digawinya talambat inya di kodo sudah juakah dibayari. Mulai umur 7 tahun puasa sama atau yang lain-lainnya ya. Dan jikalau sunat sekalipun atau permasalahan masalah sunat, artinya bila sunat itu sunat juga atau berarti telah ya kah? Seperti bersugi atau bersiwak atau yang lain-lainnya dibawahi puasa sunat kah? Nah sunat, bila nang sunat, bila nang wajib itu wajib. Dan wajib atas mereka itu menegahkan dia daripada berbuat segala yang diharamkan. Dan wajib juga bagi si kuitannya
apabila umur anaknya sudah mula 7 tahun, genap 7 tahun dah, wajib jua menangati apabila anaknya menggawi sesuatu yang diharamkan Tuhan, seperti berzina, jangan kayak kedebuli, dan liwat. Liwat itu apa tak? Ya kah? Liwat lain limpat lah. Liwat itu apa? Apa? Ya sodomi, homoseksual ya. Homoseksual. Dan mencuri, nah mulai umur 7 tahun wajib bang, wajib lawan kuitannya memadahi. Nah kada boleh bila terdapat rambutan orang, kada boleh, kada sing putih-putih kada boleh. Dan minum arak apa atau apa macam geduk atau apalagi itu mulai umur 7 tahun ditangati. Dan umur 7 tahun artinya bila kada tatangati, bila anaknya melakukan kuitannya kada menangati, nah berdosa lawan kuitan, ya kah, berdosa lawan kuitan. Dan mengupat ngesah-ngesahakan orang yang kada bagus, pokoknya nang diharam-haramakan padahi sudahinya. Dan mengadu-ngadu atau namimah, adu asah, maaduakan. Dan mencaci-caci atau menyambat orang, nah wajib lawan kuitannya, atau orang yang bertanggung jawab tentang inya wajib menangati. Dan berdusta dan barang sebagainya. Itu umur 7 tahun tadilah. Umur 7 tahun kayak itu umur 7 tahun tak? Umur 7 tahun sudah ditanamkan lawan inya yang wajib dikerjakan, nang haram ditinggalkan, nang haram untuk dikerjakan suruh meningkat. Mulai umur 7 tahun wajibnya ya. Masalah inya manggawi dan kada nomor sekian yang penting, kada putus-putusnya dulu kita menyuruh ya, menyuruh. Dan apabila genap umur anak-anak yang memayis itu 10 tahun, apabila umurnya sudah mencapai 10 tahun, 10 tahun sudah, umurnya sudah 10 tahun, wajib atas mereka itu, nah wajib lawan kuitannya pula, atau orang yang bertanggung jawab lawan inya, napa wajibnya? Memalu dia. Memalu itu apa? Memukul, mencatuk, wajib mencatuk. Tapi catukannya itu apa? Catukan yang gairah mubarrahin, untuk catukan yang kada mau ulah cacat. Catukan yang kada mau ulah cacat, catukan yang menjarai. Catukan yang menjarai. 3 kali kah dicatuk. Wajib bila inya sudah umur 10 tahun sampai waktu sembahyang kada menang diliatakan. Anak subuh ada sing bangunan bersubuh balong sudah juga digerak cara kada ada apa-apa, kada ada tindakan apa-apa, kada. Pokoknya bila sudah 10 tahun beri tindakan. Ngangkat ke bangunan atau bola pengkat kah? Ya kan? Pek. Catuknya, tapi catukannya nang goyang mubarrah, kada nang catukan nang mencacati kada. Tadi burit kah, telapak tangan kah, atau nang nyaman lagi. Bukan banyu simbur. Artinya ada tindakan lah dari kita bila inya kada sembahyang. Ada tindakan dari kita. Nah, tapi sini pian catat lah. Wa mahallu wujubid darbi wa mahallu wujubid darbi, dan tempat wajibnya memukul, malam yatarattab alaihi harbuhu, malam yatarattab alaihi harbuhu, selama tidak menimbulkan harbuhu itu apa? Larinya, selama tidak menimbulkan larinya inya. Fa in tarattaba alaihi dzalika, maka jika menimbulkan lari oleh yang demikian itu,
tarokahu meninggalkan ia akan. Fa in tarattaba alaihi dzalika tarokahu. Jadi wajib menjarai itu, ingatkan menjarainya selama kadang mengulahinya jauh lawan kita. Selama kadang mengulahinya itu menjauh lawan kita. Jadi makanya kalau di rumah tangga dulu lah waktu belajar lawan guru tuh kayak ini ya kan, di dalam rumah tuh lain ya kan, jangan berdua. Bila sehari tuh jangan mama lawan abahnya berdua. Karena apabila berdua karena ini kabur ke tempat perlindungan kita. Jadi apabila seikung menyariki, seikung itu jangan tempat menyariki. Seikung itu tempat inya mahaduakan inya kan. Bila seikung bahasa sarik, inya karena pasti mencari perlindungan nih. Nah seikungnya ini harus menjadi orang yang rahmat lawaninya. Apabila sudah berataan, menyariki berataan, iya karena mencari perlindungan nah inya kalau pada orang rumah kan. Ya nang tang kami bakawanan di luar ramani kami bakawan lawan orang lain ya. Kenapa di rumah nih berdua menyariki. Jadi dulu belajar lawan guru tuh apabila nang sikung nang sarik, sikung ini bertahan aja. Malah bila ini nang menyarikinya karena mencari tempat perlindungan. Nah, tapi jangan dilawan akan inyanya. Nah sini kan. Hati-hatilah karena abah sari. Jangan karena sari kena abah. Jadi anak itu inya bukanya ketemu lawan orang. Pasti salah satu lawan kuitannya, tapi apabila berdua sari abah memamai nah mama mengerimkan pasti buka cari kawan keluar maka apabila sudah liar ngalihai lagi bila sudah liar tuh ngalihai lagi urusannya ya kan. Nah jadi ayo boleh memukul boleh, tapi ngatakan pukulan nang jangan sampai mengulahinya renggang lawan kita, karena apabila mengulahinya renggang lawan kita ini akibatnya patah lagi, akibatnya ini ngeri lagi. Maka apabila sudah mulai lepas pada orang tuanya berat ya sudah. Bila sudah mulai lepas dari pandangan kuitannya aduh ngalihai sudah. Sedangkan hari ini kekawanan yang menyambutinya ini banyak. Kekawanan yang menyambutinya ini macam-macam. Ya nang nakeninya kena bertingkah laku macam-macam. Apakah kena nang diulahnya? Ya kah? Ketaburan ya karena jadinya karena jadi wajib memukul. Ingatkan selama memukul itu menjara itu jangan sampai mulah renggang. Tapi kalau akibatnya mulah renggang lebih dipertahankan supaya berkasih sayang. Tetap itu yang dipertahankan. Tapi wajib bagi kuitannya tetaplah ulah cara supaya mengulahinya jara itu ulah. Wajib atas mereka itu mamaluhi. Jadi bila umur anak sudah 10 tahun ya kah 3 tahun sudah sing suruh 3 tahun menyuruh bila sudah sampai 10 tahun ya kah nah sing beri ya tindakan dijatuhkah atas meninggalkan sembahyang tunai atau qadha beri efek jara ya, atau puasa atau meninggalkan satu syarat daripada sekalian syaratnya, atau meninggalkan syarat-syarat sembahyang, atau meninggalkan yang lain daripada itu, daripada segala amal syariat yang zahir, atau menggawi nafkah lainnya, atau atas memperbuat suatu daripada segala yang diharamkan. Nah, jadi wajib lawan kita wajib bang. Ini kada biasa kada wajib. Artinya kayak ini persiapan untuk melaksanakan sembahyang itu jauh mulai umur 7 tahun dah. 3 tahun ya kan 3 tahun sing suruh 10 tahun sing catok 11 12 13 14 15 nih 6 tahun nang sing catoknya 6 tahun. Bila sudah sampai balik 6 7 8 9 tahun nih tarbiyahnya 9 tahun ya kan tarbiyahnya ini 9 tahun 3 tahun disuruh 6 tahun nang diberi sanksi. Apabila sudah 9 tahun tarbiyahnya insyaallah
kawainya memperhatikan sembahyang kawa mudahan kita kawa menggawi mudahan karena kita bisa anak kan pada badannya nih bisa anak kita pada badannya maka gambaran Tuhan sudah gambaran Tuhan akhir zaman generasi akhir zaman itu yang digawinya dua meninggalkan sembahyang dan bila begawi itu bila hendak yang digawinya itu sekahendaknya aja pokoknya sekehendaknya Pak bapak kayaknya itu kan sekehendaknya jadi dua nang dengan akhir zaman kan generasi Z itu yang digawinya dua meninggalkan sembahyang lawan bila hendak apa-apa tuh ada lagi filter hukum tuh ada sekehendaknya hukum tuh ada pakai lagi sekehendaknya aja. Karena sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah menyuruh ujar Nabi muru auladakum bis shalah wa hum abna'u sab'in wadribuhum 'alaiha wa hum abna'u 'ashrin wa farriqu bainahum fil madaji'i. Artinya suruhkan oleh kamu akan segala anak kamu dengan mengerjakan sembahyang padahal mereka itu berumur 7 tahun suruhilah ya Nabi anak itu mulai umur 7 tahun suruhi sembahyang suruhi mulai umur 7 tahun mulai masih awal-awal suruh sembahyang dan palu oleh kamu akan mereka itu catuk palu itu catuk ada mentupul palu itu artinya catuk ya catuk atau beri efek jarak mereka itu atas meninggalkan dia padahal mereka itu berumur 10 tahun. Bila sudah umur 10 tahun berefek jarak. Dan ceraikan oleh kamu antara mereka itu pada tempat ketiduran mereka itu. Dan bila umurnya sudah 10 tahun, napisah hai guring. Nah, bila lakian lawan binian dipisah, lawan seorang dipisah jua guring. Bila sudah umur 10 tahun tuh dipisah. Kenapa? Kalau bini bisa pakai sainya. Ini pakai sai apa karena ya kan melihat napakahnya napa menyebut malam tadi jar. Narawang. Mucai yang rumus ya. Jadi bila umur 10 tahun tuh sudah berpikir aja ulahkan kamar aja. Ulahkan kamar aja. Ujar nang apa? Aku keluar aja. Ulun keluar itu jadi anak ulun umpat. Nyaleli asalnya tuh pokok kode ya, jadi ujar anu nang abah mama nih anak nih kata guringan. Jadi mah ami isyarat nang laki nih kayak nantinya bila aku timbai tapi lah, intinya bila aku kada ajar nang laki nih, mainnya nantinya bila aku timbai tapi bila ulum kada membalas menimbai balik nih berarti siap tuh sudah guring tuh berarti anak nantinya timbai tapi beli ke kandang bini ya kan oh berarti anak masih bangun timbai pulang tapi beli ke kandang bini ya kan? Berarti anak masih bangun imbah timbai tapi harus sangkut pindah kadang-kadang nggak ada bulik juga langsung ya nah dengan anak bapak biar aja harus. Nah, bila umur sudah 10 tahun wajib dipisah ulahkan ulahkan bila laki yang lalu bini itu ulahkan kawan seorang dari pisah ulahkan dan dikias dengan sembahyang itu puasa dan lainnya. Nah dikias lawan sembahyang puasa lawan yang lainnya artinya kewajiban kata Al-Ra'i ujar Imam Al-Ra'i sahaya yang kecil yang mumayyiz budak kekanak-kanakan nang sudah mumayyiz apabila tiada diketahui Islamnya tiada disuruhkan ia dengan mengerjakan sembahyang. Ujar Imam Al-Ra'i apabila kekanakan halus inya budak dan kada tahu Islamkah kadakah. Nah ujar Imam Al-Ra'i itu kada usah disuruh sembahyang. Kalau bininya kada Islam karena diihtimalkan keadaannya itu kafir kalau bina kafir dan tiada ditegahkan ia daripadanya dan anu kada usah dilarang inya apabila kada sembahyang kada ditangatinya bila kada sembahyang karena tiada diyakinkan kafirnya karena kita kada tahu bang kada tahu intaha
Kata Syekh Ramli di dalam Nihayah yaitu yang sahih. Nah yang sahihnya kayak itu ujar Imam Ramli nih. Artinya kekanakan itu apabila masih kada diyakinkan Islam kan kada nah kekanakan budak lah. Kekanakan budak apabila nenggaduhan seorang itu yakin aja sudah ini budak olehan atau dapat budak nih nukar budak kekanakan kada tahu Islam kan kada kan. Dan kata Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah yang aujah sunat menyuruhkan dia budak dengan sembahyang di dalam kitab Tuhfah ujar Ibnu Hajar kada sunat inya disuruh sembahyang kan kada tahu bahwa inya kafir kada kan kada tahu suruh janya sembahyang supaya jinak ia akan dia kemudian daripada baliknya supaya inya terbiasa sebenarnya terbiasa ya kan jadi bila balik keningnya kawainya masuk Islam kan dan ihtimal kafirnya itu hanya saja menegakkan ia akan wajib jua tiada akan sunnah. Nah adapun masalah kalau pinainya kafir ya kan itu berarti diihtimalkan lawan kita ini kada wajib itu benar aja tapi kalau masalah sunnah tetap sunnah kita menyuruhinya sumpahnya tapi kada wajib. Kalau Islam kan wajib kita menyuruh, tapi karena inya kafir kada wajib kita menyuruh. Karena kita kada tahu Islam dan kadanya kada wajib kita menyuruh. Nah, tetapi hukumnya apa? Sunat aja kita menyuruh. Bermula tiada gugur wajib menyuruh dan memalu kada ampih menyuruh dan mencatuk ya kan atas segala wali kanak-kanak itu melainkan apabila balik ia padahal ia rasyid ya kan sampai inya balik jadi kada wajib kada ampih kewajiban menyuruh lawan mencatuk itu sampai inya balik sampai balik ia nangjar orang bahar itu apabila sudah balik itu sakral orang bahar itu bila sudah balik itu sakral di doa salamati di doa salamati bila sudah balik orang itu di doa salamati sakral ada sakral itu apa nah ada yang pernah orang tua tuh kayak ini ya kan bila anak itu sudah balik nah artinya sudah balik ikan Abah sudah mulai umur 7 tahun sudah menyuruh Ika sampai ke umur 10 tahun Abah tuh sarik bila kamu ada sembahyang hari ini sudah tuntung kewajiban Abah lawan Ika lah bila sudah mulai hari ini bila ikam kada sembahyang ikam tanggung jawab ikam seorang jangan salahkan lagi Abah karena Abah sudah mendidik ikam mulai umur 7 tahun dah Abah didik lawas sudah mendidik ini bila ikam sudah abah didik juga tetap ikam kada sembahyang tanggung ikam lah nak dosanya jangan ikam salahkan abah nakai jangan nakai sudah dah abah melajari ikam sudah maka itu ya sampai inya balik padahal ia rasyid itu artinya inya tuh cerdas itu masih akalnya tuh sehat tapi apabila inya sudah balik tetapi masih kurang seon masih balik ya sudah inya umurnya 15 tahun sudah jakanya haid sudah haid tapi masih masih kurang lah ada sedikit lah kurang lah ada sampai bang saparapat ada sampai saparapat itu kan gila ini seon-on 2 on aja ya kan ada banyak ada nah itu tuh tetap wajib disuruh tuh ada bagian kewajiban menyuruh karena menagor nah yuk sembahyang sudah juga sembahyang itu sampainya belalawasannya sudah hukumnya itu hukum sobi bang sudah hukum kanak-kanak bang belalawasan jadi kita lah jadi ampihnya kita mencatuk dan menyuruh kewajiban kita nih ampih mencatuk dan menyuruh itu sampai inya balik dan inya balik itu akalnya itu sehat tapi kalau hanya sekedar balik akalnya kada sehat itu balawasan ng kewajiban lawan kita memperhatikan sembahyang dan bilanya kada sembahyang mencatatnya balawasan seperti itu bermula upah mengajari dia akan yang tersebut itu upah melajarinya sembahyang dan yang lain-lainnya dan upah mengajari Quran dan segala adab dikeluarkan ia daripada hartanya jika ada baginya hartanya
Nah, upah melajarinya sembahyang dan upah melajarinya membaca Al-Quran dan yang lain-lainnya. Nah, upahnya itu apabila anaknya itu sugih, nah dipotong dari situ, dari duit inya bila inya sugih. Kalau yang misalkan kita nih ya kah, kita ini hanya sekedar walinya, kita bisa anak-anakan ya kadang sanak kita tuh orangnya sugih benar meninggal dan sanak kita tadi ya kan tertinggal anak dan nang maharagunya itu kita. Nah maka upah melajari anak-anakan kita tadi itu diambil daripada duit-duitnya seorang, dipotong naik kan, dipotong dari hartanya. Bila maharagu anak yatim berarti nih dipotong dari hartanya. Dan jika tiada ada baginya harta maka atas bapaknya. Apabila inya kadada berduit jua, nah maka nang maharagunya itu, maka nang melajarinya itu ongkosnya dari duit abahnya, nah abahnya nama ongkosnya. Dan jika terka atas ia sekalipun atau kainya kah, kemudian maka atas ibunya, nah berarti kakai dulu lah kewajibannya, hanya kalau ka umah ya hanya mamanya. Dan jika terka atas sekalipun atau nininya. Bermula makna wajib upah itu pada hartanya itu seperti zakatnya. Itu arti wajib mengeluarkannya itu daripada hartanya itu sama lawan mengeluarkan zakat inya. Artinya apa? Si wali yang bertanggung jawab mengeluarkannya. Inya sugih ya kan, umur hanya lahir hanya umur 2 hari. Umurnya hanya 2 hari. Tapi bisi abahnya sugih benar meninggal abahnya. Ya kan? Nah harta itu kan sedekahnya anak lelaki kayaknya bukahnya nih. Nah maka bila sampai masa berzakat wajib si walinya mengeluarkan zakat, wajib walinya mengeluarkan zakatnya. Dan apakah yang dibelanjainya atau mengongkosi kesan ongkosinya dan badal itu mengganti barang yang ditalakkannya, barang yang ditalakkannya itu dihilangkannya, atau inya bakas menghilangkan barang orang kah, apakah nama gantinya itu lawan duit inya, yaitu tetapnya pada zimmahnya, tetap pada tanggungan inya, hanya kekanakan tadi lah. Dan wajib mengeluarkan dia atas walinya. Nah adapun si walinya wajib mengeluarkannya aja dari harta kekanakan tadi. Maka jika kekal ia hingga baliknya, dan jika talak hartanya sekalipun wajib atasnya mengeluarkan dia. Itu telah. Bermula telah menyebutkan Syekh Sam'ani Syekh berarti Sam'ani lah. Bermula telah menyebutkan Syekh Sam'ani pada istri yang kecil. Ujar Syekh Sam'ani Syekh Sam'ani ya, cocok aja pada dia Sam'ani itu begelar Syekh ya Sam'ani, Syekh Sam'ani. Ujar Syekh Sam'ani, Sam'ani hati leh. Ujar Syekh Sam'ani ya kan, pada istri yang kecil ini orang kawin sekalinya bininya ini anom benar anom bininya, yang ada baginya ibu dan bapak, sedangkan bininya tadi masih bisik witan, bahwasanya wajib menyuruh dan memalu itu atas ibu bapaknya juga. Jadi apabila bini masih halus, masih kanak-kanak, nang berkewajiban menyuruh dan mencatok itu ditanggung oleh witannya. Bila masih kubitannya masih ada, dadinya masih masih halus, nang umur 7 tahun tadi lah. Nah tentu si abahnya masih nang mau urusinya, meskipun dia sudah bisa laki-lakinya kayak itu bang lah. Inya lawan, bila urusan lawan Tuhan ya kan, tentang inyanya lawan Tuhan, itulah yang tanggung jawab lakinya lah. Ya kan? Kuitannya itu ya kan. Kemudian jika tiada keduanya, apabila kuitannya kadada, maka atas suaminya. Nah hanya wajib lawan suaminya. Intaha itu intaha lah. Ada mun ini tahi kalau ada atau anu tuhai intaha dari situ ceritanya.
Maka daripada perkataan saya Sam'ani bahwasanya wajib atas suami menyuruhkan istrinya yang kecil dengan mengerjakan sembahyang, dan wajib atasnya mamalu dia atas meninggalkan dia jika tiada ada baginya ibu bapak. Jadi bila kekanakan itu belum balik sedangkan inya sudah kawin, nah itu dan kuitan yang masih ada, nang wajib menyuruh tuh kuitannya. Tetapi bila kuitannya kada ada lagi, nah lawan lakinya ya, lawan lakinya. Adapun jika ada istrinya itu balik, tapi bila orangnya sudah balik atau ada baginya ibu bapak atau mamanya masih ada, maka tiada wajib atasnya yang demikian itu, atasnya nyanyanya suami lah, dan tiada wajib atasnya suami yang demikian itu. Berarti kan ada wajib bilanya sudah balik, bini kita yang ada di rumah nih sudah balik lainnya kuitannya tuh sudah balik biar ada lah kuitannya, kuitannya akan ada lagi misalnya, nah itu bagi-bagi atau kuitannya masih ada kan, maka si yang kada wajib lawan laki menanggurnya kada wajib, menyuruh masalah sembahyang itu kada wajib. Dan yang tersebut di dalam Fatwa Ibnul Bizri, Fatwa Ibnul Bizri itu Birzi ya, itu biar tulis ya kan, biar nomori bitaqdimiz zai dengan mendahulukan huruf zai, bitaqdimiz zai dengan mendahulukan huruf zai. Bizri pun kita tuh tulisannya Birzi ya lah, Bizri ya. Nah di dalam Fatwa Ibnul Bizri Bizri Zai boleh dulu lah ditakdimil Zai, bahwasanya ujar Fatwa Ibnul Bizri bahwasanya wajib atas suami menyuruhkan istrinya dengan mengerjakan sembahyang. Tadi kan kayak ini ujar Imam Sam'ani, bila bini itu sudah balik, itu ujar Imam Sam'ani laki itu kada wajib menyuruhnya sembahyang. Kenapa? Karena ini sudah balik. Ini ujar Imam Sam'ani. Tetapi ujar Ibnul Bizri, ujar Imam Ibnul Bizri, ujar Sidin, si laki meskipun bininya sudah balik itu tetap wajib menyuruhkan inya sembahyang. Ya kayak ini pernah kan masalah sembahyang itu kan haknya lawan Tuhan. Adalah hak lawan Tuhan nih. Apabila hak lawan Tuhan itu si laki itu kan, si laki itu kalau masalah hak lawan Tuhan itu kedada pemaksaan dari laki kepada si bini untuk menunaikan hakinya lawan Tuhan kan. Tetapi kalau bini pada menunaikan hakinya lawan lakinya, maka si laki ini boleh menyuruh dan boleh memberi jerak lawan si bini, boleh ya kan, dipisah guring kah boleh. Ya hak ini bang ada dipenuhi, tapi bila si bini kada memenuhi hak lawan Tuhan, itu si laki ini kada boleh memaksainya, kada boleh. Nah itu pendapat Imam Sam'ani itu itu. Tapi ujar Ibnul Bizri, ujar Sidin kada. Pokoknya bila bini kada menunaikan hakinya lawan Tuhannya, ada sembahyang bini, maka ujar Imam Ibnul Bizri si laki itu tetap wajib menyuruh juga. Sembahyang dapat sembahyang. Oh, namanya wajib si laki ya. Wajib si laki. Omong aja kada bubulikan. Apa benar itu wajib si laki. Sudah juga kalau sembahyang juga kan. Wajib sih, wajib panglen. Dan wajib atasnya mamalu dia. Nah wajib lah. Boleh juga tuh bulah ketekan. Atau pekan itu sama pokoknya mama lawan anak-anak jadi kepek. Nah boleh ujar Ibnul Bizri boleh atas meninggalkan dia boleh. Intaha biar catat illam yakhsha nusyuzan
illam yakhsha nusuzan, jika tidak takut terjadinya nusuz, jika tidak takut terjadinya nusuz, atau amaratahu, atau tanda-tanda nusuz. Ujar Imam Bizri, wajib lawan laki bila bini tok ada sembahyang menyuruh, bahkan wajib juga bila inya kada maas itu dipukul. Tapi catatannya apabila asal jangan sampai menimbulkan nusuz. Tahu nusuz? Apabila mau ulah inya rangut pacangan kada memasak mogok, bertetapas mogok, kada apa-apa, kada usah, kada apa-apa, kada usah. Nah itu telah, jadi apabila bini nang kada sembahyang, kalau anak kan wajib dong kita ya disuruh bahkan dipukul boleh. Tapi kalau bini silahkan naik jua. Tapi ingatkan apabila ujung-ujungnya bararangotan, lagi sawat 3 hari 3 malam kena memasak kada ya kan, betetapas kada mau kerja nih haram ya kan. Maka zahirnya wajib atas suaminya yang demikian itu, sama ada istrinya itu balik atau belum balik. Maka zahir ibarat Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah mengiktimadkan ia akan yang di dalam fatwa Ibnul Bizri. Nah di dalam kitab Tuhfah ya kan, itu Syekh Ibnu Hajar lebih mengutamakan menguatkan pendapat Ibnul Bizri. Kenapa? Karena bahwasanya yang demikian itu jumlah daripada menyuruhkan dengan berbuat yang ma'ruf dan menegakkan daripada yang munkar. Karena ujar sini itu termasuk amar ma'ruf nahi munkar. Bersalahan bagi Syekh Romli di dalam Nihaya, berbeda dengan pendapat Imam Romli. Dan tiada qada atas orang yang gila atau yang meninggal situ dulu, Allahu a'lam bissawab. Jadi wajib adalah wajib mudahan kita kawai. Maka kewajiban kita ini selaku kuitan wajib lawan kita belain anaknya lain lagi. Kalau nang anak bila sudah balik anaknya tuh, ini bila anak umur 7 tahun bagi kitanya wajib lawan kitanya menyuruhkan inya. Maka apabila kada terperhatikan, ada sembahyang inya sampai menuntung inya kurai kada terbiasa sembahyang, di akhirat itu masih ada alasannya. Ketika inya kadang ngerjakan sembahyang ujarnya apa? Kuitan ulun dari inya kada itu kada bihimat bang melajari ulun. Bejangannya bihimat melajari ulun. Bayangnya ulun kena misalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Dan lagi sabdanya wa'lam bi anna al-ummata law ijtama'at ala ayyanfa'uka bi syai'in lam yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allahu laka wa in ijtama'u ala ayyadurruka bi syai'in lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahu Allahu 'alaika. Dan ketahui olehmu dengan bahwasanya sekalian umat, sekalian makhluk, pokoknya ketahuilah olehmu ya Rasulullah, siapanya aja jikalau berhimpun sekalian mereka itu, jikalau seluruh umat ini berkumpul atas memberi manfaat mereka itu akan dikau, sepakat mereka hendak memberi manfaat lawan ikam dengan sesuatu yakni daripada kebajikan, tiada dapat memberi manfaat mereka itu akan dikau melainkan dengan sesuatu sungguhnya telah disurat akan dia oleh Allah Ta'ala bagi engkau. Artinya kayak ini adalah pokoknya kebaikan apanya aja nang sampai lawan kita, pokoknya sepakat nih semua hamba-hamba Tuhan hendak berbuat baik lawan kita. Dikatakan bila sampai lawan kita itu berarti dasar takdir Tuhan juga nang hendak, dasar takdir Tuhan juga nang hendak, takdir Tuhan juga nang hendak. Artinya nampak, artinya lawan Tuhannya jangan ditinggalkan. Berarti itu
Jangan ditinggalkan berarti sungguh ironis benar ya kita mengharap kebaikan lawan makhluk, lawan Tuhannya bapak laut ya kan, ironis benar, yakni pada ilmunya atau pada lohil mahfuz. Dan jikalau berhimpun mereka itu atas bahwa memberi mudarat, mereka itu akan dikau dengan sesuatu, niscaya tiada dapat memberi mudarat mereka itu akan dikau melainkan dengan sesuatu yang telah disurat akan dia oleh Allah Ta'ala atas engkau. Dan pokoknya seluruh makhluk ini sepakat mereka hendak memberi mudarat lawan ikan apabila Tuhan kada. Tapi apabila Tuhan dasar hendak jiwa mau sampai ya. Seperti firman Allah Subhanahu wa taala, wa iyamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illahu wa iyuridka bi khairin fala radda li fadlihi. Artinya jika menyentuh akan dikau oleh Allah Ta'ala dengan mudarat, maka tiada yang membukakan baginya melainkan ia jua. Apabila kamu ditimpakan Tuhan dengan satu mudarat, maka kadang engkau menyelesaikannya kecuali Allah jua. Dan jika menghendaki ia akan dikau dengan kebajikan, maka tiada ada yang menolakkan bagi karunia-Nya. Maka apabila berkehendak seseorang memberi mudarat kepada engkau akan dikau dengan barang yang tiada disuratkan akan dia atas kamu, menolakkan akan dia oleh Allah Ta'ala daripada engkau. Artinya apabila meskipun orang hendak memberi mudarat lawan kita, bila Tuhan kada batah terjadi. Meskipun orang hendak memberi manfaat lawan kita pulang, bila Tuhan kada terjadi juga. Dan apapun yang menimpa lawan kita, baik musibah ataupun kemudaratan apanya aja, karena itu nama andakinya adalah Tuhan, berarti yang menyelesaikannya pun juga adalah Tuhan. Makanya jar bagus jar lah apabila kita tuh jar dapat masalah nafkah dan hati kita tuh rasa berat menyandangnya, bagus ya gue nih apa namanya nih, jempol nih kancang sehabis kancang sekancang-kancangan yang kancang habis itu baca sambil berimbai melapas sambil membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah waktu merasa merinyut nyut lapasnya tuh. Nah, bergerak di dalam hati Tuhan kadang engkau menyelesaikan masalah ulun ini kada pian jua. Kalau itu pijal napa kan dapat permasalahan apa nang pumput utak kita nih pumput sini managi di sini managi. Jalan butang kadada, jalan gajamba kadada, terpuntal kita nih. Nah gagawayan naik, kan gagawayan nih. Yakin naik. Gagawayan itu kan berarti ada percaya. Yakin naik. Kacak telunjuk jempol kacak. Segancang-gancangnya mengacak angin mana. Habis itu lapas sambil berimbai la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sampai di dalam hati ini kadang engkau menyelesaikan masalah ulun itu hanai amun kada pian. Insyaallah tuh jar guru ya kan kada sampat lawas itu selesai aja masalah itu selesai aja. Terkadang kan kita kada tahan dapat masalah apalagi nang buan guru-guruan ya kan perlu juga ya kan ada bersandar lawan Tuhan perlu karena nang terkadang nang disandang itu kada masalah seorang masalah kurang kadang nang mula peneng itu masalah kurang seorang itu masalah juga padahal tapi itu dulu kurang berkisah lawan seorang masalah kurang nah jadi perlu ya kan perlu kadang ada guru itu kena masa pumput utak ini ya kan pumput utak ya nang mau tuh ya kan tengah malam mau tuh sedikit rokok tuh mau ya peneng bagus gurai caca behimat ya hanya lapas la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim itu anunya kan
Terkadang kan orang lawan bagus itu. Terkadang kan orang kayak gitu, orang tuh kan terkadang mencari orang nanggasan pakai sah. Kalau masalah jawabannya itu berarti tahu jawaban dah. Bila permasalahan pasti jawabannya sabar. Itu aman aja marah kan tahu aja orang berarti. Tapi terkadang kan orang berkesa itu orang hendak ngeplong lah, hendak mencari orang tempat nang bila ini kan ada jangan dibawa pulang. Orang hanya berkesa sahabat dua sudah menasihat macam-macam. Dalam hatinya tahu aja nyanda jawabannya sabar tahu aja juga. Jadi terkadang orang berkesa ngarakan dianya, ngarakan dianya, ngarakan hanya pelong gurai. Orang tuh pelong. Terkadang gue ada jam 1 kau guru ulun ke rumah dia ya. Tapi lalu bang guru aja jam 1-an kada apa-apa. Nah, barang itu barang melungi orang ya kan. Bekesa jadi udah ngarakan aja gue. Pina seberat gue bawa panjang ambil guling-guling kan. Pentingnya pakai saya, untungnya karena pakai saya bisa kayak poyo guru. Nah bila sudah kayak poyo guru tuh hanya masuki, jangan ini masih pakai saya sudah dah bentar kayak berceramah itu lawan ini tahunya. Nah, jadi perlu bagi kita guru yang namanya juga apa namanya hati itu bulat-bulat lawan tahun perlu sebetulnya karena kado itu perlu juga bagi kita nang terkadang tempat orang berpandai orang bertakwa itu perlu juga ya mengamalkan sebaik istiqomah perlu. Makanya kan kalau di dalam kitab apa Hidayatus Salikin ya kan itu susunannya kan tentang sembahyang isyraq, tentang sembahyang duha semuanya disuruh sembahyang istiqomah ya kan. Jadi istiqomah itu amalan kenapa jadi kayak disuruh amalan karena apabila orang mengamalkan sembahyang istighfarah itu kan guru lahir di hatinya itu kena apa namanya khatar rabban itu ada kena di hatinya geretek hati nang dasar dari Tuhan tuh kena ada. Nah jadi bila orang berkesa, bila orang hendak minta pendapat ya kan itu kena di hati orang nang mengamalkan sembahyang istighfarah itu timbul kena ya. Bagus ya kan bagus ya benar orang pakai sangat apa ulunnya guru bingung guru aja ijah kah isah kan ulunnya bingung ijah kah isah dia guna ikam handapang siapa ya kan hati ijah kah isah kan ikam handapang siapa tapi dua aja penggunaan handak ini makanya ulun bingung jar tapi istikharah itu bila ada pilihan lah. Ya istikharah itu bila kita nih ada pilihan lagi sembahyang lah istikharah. Tentang sembahyang istikharah itu jangan langsung pulang. Lot arisan jangan. Bila sudah ada pilihan lu kan sebulan lot arisan. Ya kan? Bila nih kita nih bingungnya antara isah supaya hati ini ada pang tak isah nih. Tapi supaya memantapkan hati, ya kan, boleh sembahyang istikharah. Ya, nah, bila sudah ada pilihan, itu jangan belot. Bila belot, iya nanti ada sucing lotnya ya kan. Ijah isah, hati ini ijah bulah lot, puncang, isah nak keluar. Lalu itu ucap Abdul ganjil ya, Abdul 3 kali buat pulang. Isah pulang keluar, nyenang ketiga nang iya artinya. Hanya ijah nang keluar artinya nang ketiga jual. Jadi bingung nih 2 kali lawan sekali maka kalah nang 2 berarti kan kada sucing tuh ada sucing bagi istikharahnya. Jadi bila sudah bisi pilihan harus sebulat-lotan sembahyang istikharah tuntung sembahyang istikharah berdoa ya Allah nah mudahan Tuhan pilihan ulun jangan sampai salah dan Tuhan apa nang ulun pilih mudahan bujurahan. Tapi bila sudah ada pilihan, tetapi apabila kan ada bisi pilihan, sembahyang istikharah, tuntung sembahyang istikharah berdoa lawan Tuhan, imbah tuntung berdoa mandang gurai. Apabila kan ada jua timbul pilihan, bila kan ada jua aturannya sembahyang lagi, ya kan? Ya nang sampai 7 kali sembahyangnya ya kan? Itu bila kan ada timbul ada kita kan koler. Ya nang sekali aja sembahyangnya, mahadang pilihan kan ada jua lalu pulah. Nah kita tuh kayak telah kita kan kita nggak mulai puncang eloknya.
apapun yang keluar itulah nang terbaik gitu. Jadi sekali jam muncang tuh asana dua tiga kali kan bila dua tiga kali berarti kan yakin lagi berarti lawan dua pilihan Tuhan puncang. Ya apabila nang puncang sekali nang keluar tuh nang dipakai. Apabila nang puncang pulang itu campur utak gue pilihan itu berarti campur akal. Ada mahadang pilihan Tuhan lagi berarti. Sekali aja. Ulama tuh tahu ya kan bahwa kita ini oleh orang dua tiga kali disuruh kadang gawi ya kan ini lalu ulah wadah ya nang ada pulang ada juis yang marah nang nyaman lagi ada juga pal-palan Quran adalah guru nang pal-palan Quran ya kan karena bila hendak napa-napa ya kan semua istikharah berat juga ya kan koler juga kalau buka Quran aja buka huruf napa kena yang pertama sebelah sini ya kan bila huruf waw nah buka kena waw itu apa isah aja nah isah sudah itu pal-palan Quran itu kata bahasa Sunda yang ada buka kena pun ada juga isah karena bagus murah ya kan orang-orang nang apa tahu bagi kuitan bagus amalkan istikharah ya, kenapa kalau pina anak kita tuh kena bagai lawan kita minta pendapat kita jadi pendapat kita tuh murni lahirnya dia khotar Rabbani ya nang kan terkadang bila kita tuh bertakun lawan tuan guru nang sidin itu nang dasar memakai khotar Rabbani teman dan sidin teman anu ya sih anu meskipun terkadang udah bertentangan lawan akal sehatnya sebenarnya bertentangan bang lawan rumus kita ini bertentangan tapi karena orang memakai kata Rabbani hadang ya ada tuh berarti ya hadang ada tuh berarti rahasianya hadang ya ada tuh berarti rahasianya nah bagus duan itu bagus ya kan yang dimiliki oleh orang-orang yang tempat aduan orang melainkan dengan sesuatu yang telah disuratkan akan dia berkehendak seseorang memberi mudarat akan dikau dengan barang yang tiada disurat akan dia atas kamu menolakkan akan dia oleh Allah Ta'ala daripada engkau dan memalingkan dia daripada kehendaknya dan demikian itu menyungguh-nyungguhi atas suruh kita bertawakal dan berpegang atas Allah Ta'ala pada sekalian pekerjaan. Nah ini artinya kemanfaatan yang kita terima kemudaratan yang kita terima itu berdatang datangnya dari Tuhan. Oleh karena itu nabuju-buju bertawakal dan berpegang lawan Tuhan ya kan. Dan suruh berpaling daripada barang yang lain daripadanya seperti sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lau tawakkaltum 'ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqut tayra taghdu khimasan wa taruhu biqanan. Artinya jikalau bersuruh kamu atas Allah Ta'ala jikalau berserah kamu atas Allah Ta'ala akan sebenar-benar berserahnya niscaya memberi rizki ia akan kamu seperti memberi rizki ia akan burung berpagi-pagi lapar ia dan berpetang-petang kenyang ia. Maka hadis ini menunjukkan atas suruh berserah dan berpegang atas Allah Ta'ala maka tiada menafikan yang demikian itu oleh firman Allah Ta'ala menghikayatkan bagi perkataan Nabi Musa alaihissalam fa akhafu ayyaqtulun. Nantinya menurut hadis ini ya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memandahkan andaikan saja kita bujur-bujur hati kita berpegang dan bertawakal lawan Tuhan pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan rezeki lawan kita sebagaimana Tuhan memberikan rezeki lawan burung taghdu khimasan wa taruhu gitu. Dan burung itu jar guru kayak ini burung itu ada kan pernah melihat kindai burung tuh ada berkindai ya kan artinya pagi itu mencari makan sore bulikan pagi tulak sore bulikan artinya ada aja rezekinya. Apabila kita bujur-bujur berpegang lawan Tuhan, nah diberi Tuhan raja ada aja rezekinya, ada aja asal bujur-bujur. Nah ini berpegang dengan bertawakal lawan Tuhan, ini kadang menafikan lawan
dalam syariat kada ya kan, sebagaimana firman Allah taala menceritakan tentang kalamnya Nabi Musa, wa akhafu ayyaqtulun, yang situ kintu wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan berkat Rasulullah dan berkat ahli baitnya Rasulullah dan berkat guru-guru kita beratan, dan Allah subhanahu wa ta'ala mengampuni seluruh dosa dan kesalahan kita, dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul lawan orang-orang soleh, Allah subhanahu wa ta'ala mengumpulkan kita juga bersama Rasulullah dan bersama ahli baitnya Rasulullah, bersama guru-guru kita beratan di dalam surganya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Alamana wa bihi syaikhun al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.